Sesuai dengan namanya, woodpecker, mematuk adalah kegiatan hari-harinya. Patukannya mencapai 20 kali per detik. Namun timbul banyak pertanyaan, mengapa kepalanya begitu kuat menahan benturan? Jika itu manusia, mungkin sudah mengalami gegar otak karena guncangan yang ada di dalam tengkoraknya. Kekuatan mematuk tersebut memang melebihi ambang batas kekuatan otak manusia. Namun otak burung pelatuk yang lebih kecil dapat menahan benturan pada kayu yang tidak melebihi ambang batas kekuatan otak mereka. Populasinya tersebar di dunia, terkecuali di Antartika. Sayangnya, beberapa subspesies dari burung ini dinyatakan berada dalam ambang kepunahan. Salah satu jenisnya yang belum lama punah yaitu ivory-billed yang menjadi salah satu tokoh di dalam film kartun.